Jaapc zaanh yietc zeix buoqc dang qiev. Buoqc dang qiev naaic, ninh gorngv norm dang aac, doqc ndau mbuo buov ziux njang wuov dang. Dang qiev ziux nyaangc sien zaangc njang. Ninh gorngv diemv jienv dang naaic buatc sieqv sin zaangc haaix ndau zungv buatc longx nzengc aqv. Ziux nyaangc sien zaangc njang liouh laangc. Ninh gorngv diemv jienv dang buatc sieqv nyei yietc sin haaix ndau yaac buatc nzueic nzengc. Yietv sien zorng gorqv hnangv jien mienh. Ninh gorngv yietc sin zorng nzoih hnangv zoux jien nyei mienh nor. Beiv taux gorngv juang mienh daaih zuqc gorngv daaih mbienc nyei, biauv maaih dang njang, nyungc-nyungc maaih nyei, lui-houx maaih zuqv duqv longx, mienh maaih mienh fu'jueiv. Lungh muonz maaih dang jienv buov njaauv, njaauv wuov buatc dauh dauh nyei sin pei buatc duqv longx nzengc maah orqc. Biauv zong gu'nyuoz mienh dauh dauh buatc duqv nzoih nzengc. Haaix dauh ziangh daaih hnangv haaix, mangc duqv zien nzengc. Mienh maaih mienh maaih dang buov duqv njang.